Sí. Hallo. Aleluya, gloria, santo, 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 santo. Sí. Santo sea bo nomber. No. Sí, gloria, santo. Ah, sí, gloria. Sí, aló. Un fuerte aplauso. Aleluya. Enemigu ta purba tur sorto di kos. El enemigo trata de hacer todo. Pero nos ta mas ku vensedornan den Kristu Hesus. Pero somos más que vencedores en Cristo Aleluya, Jesús. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Tata, danki pa e anochi kinan. Padre, gracias por esta Danki pa noche. tur kos. Gracias por Nos todo. ta duna bo tur e alabansa i tur e adorashon. Te damos toda la alabanza Danki pa y bo toda la presensia den e adoración. lugar aki. Gracias por tu presencia en Danki este ku bon lugar. trabou ku bo a kuminsá. Gracias que la buena obra que tú Esaki ta empezaste, sigui. esto va a seguir. I nada lantá kontra Y di bo nada obra levantado en contra lo de tu obra prevalesé. podrá prevalecer. Nos ta duna bo danki. Te damos E gracias problema tékniko aki por este problema lo técnico, sirbi pa glorifiká bo nòmber. que esto va a servir para Den nòmber glorificar di tu Cristo nombre. Hesus. En el nombre de Jesús. Bendishoná esnan online. Bendiga a aquellos que están en línea. Bendishoná tur ku ta aki presente. Bendiga a todos aquí presentes. Segun nos kongregá. Y mientras vamos congregando, Den bo nòmber. en tu nombre, Manifestá bo gloria. manifiesta tu I gloria. laga tur hende ku bin akinan Y que awe. todos que vengan aquí hoy Bai kas diferente ku nan vayan bin. a la casa diferente que Den e llegaron. nòmber di Hesus. En el nombre de Cristo Bo ta Jesús. un bon Dios. Eres un buen Dios. No tin duda den esei. No hay duda en eso. I nos ta den bo presensia. Y estamos en tu presencia Gosando di bo bondat. gozando de tu bondad. Ki bon i dushi ta. Qué bueno y Ora qué rumannan sabroso bini es huntu. cuando los hermanos vienen juntos Den un solo akuerdo. de un solo acuerdo. E palabra ta bisa ku den La e palabra unidat dice ei. que en esa unidad Bo ta komandá bo bendishonnan. estás comandando tus bendiciones. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki Spiritu di Dios. Gracias Espíritu de Dios. Hasi awe bo boluntat. Haz hoy tu voluntad. Laga e reino di Dios bini. Que el reino de Dios I laga e venga boluntat di Dios sosodé y akinan. que la voluntad de Dios Meskos ku ta den shelu. suceda así E mesun como está en el gloria. cielo. La E misma mesun gloria. poder. La misma, el mismo Manifest'é poder. manera ta den shelu. Manifiéstalo así Den como está e en el lugar aki, cielo. den e nòmber di En Hesus. este lugar, en el nombre de Danki, Jesús. danki, danki, Gracias, Señor. gracias, gracias, E gloria Señor. ta pa bo, Señor. La gloria es E tuya, honra ta Señor. pa bo, Señor. La honra es tuya, Aleluya, Señor. aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amèn. Aleluya. Amèn. Amén y amén. Aleluya! Un fuerte aplauso mas pa Rei di Reinan i Señor di Señornan. Un fuerte Ku ta den aplauso para el kas Rey aki de awe Reyes, tardi. Señor de Amèn. Señores. Aleluya. Apesar di tur loke ku por ta pasando rònt di nos, A pesar de lo que podemos estar pasando, nos tin un alrededor, bon motibu pa alabá i adorá Señor. Amèn. tenemos un buen Amén. motivo para adorar al Señor. Amén. Pasobra ku E so ta digno. Porque Él solo es digno. I adorashon i alabansa na dje Y la adoración y la alabanza a Él no ta dependé di nos sirkunstansia. no depende de nuestras Amèn. circunstancias. Ke men ban baila i alabá Señor awe tardi. Vamos a alabar y Aleluya. adorar a Dios. Ku Amén. goso, ku húbilo. Aleluya. Woo! Ban ku nos mannan. Aleluya. Danki, Señor. Bo so ta digno di risibí gloria i honra, Tata. Den nòmber di Hesus. Aleluya. Mi ta bai baila i alab'é. No ta importá loke mi enfrentá. Mas grandi ta Esun ku ta biba den mi. Su nòmber, su nòmber ta Hesus. Woo! M'a nase un ganadó, mas ku un vensedó, heredero di su reino, den su spiritu. Aleluya! Yen di bo spiritu, Señor. Nos ke ta den nòmber di Hesus. Aleluya! Ban bisa un dia mas. Mi ta bai baila i alabá. Mi ta bai baila i alab'é. No ta importá loke mi enfrentá. Mas grandi ta Esun ku ta biba den mi. Su nòmber ta Hesus. M'a nase un ganadó, mas ku un vensedó, heredero di su reino, yen di su spiritu, alegrá den Dios, alegrá den Dios, alegrá den Dios, mas ku un vensedó. biba den mi. Su nomber ta Hesus. M'a nace un ganador, mas cu un vencedor, heredero di su reino, yen di su spirito. Alegra den Dios, alegra den Dios, alegra den Dios, mas cu un vencedor. Alegra den Dios, alegra den Dios, alegra den Dios, mas cu un vencedor. Alegra, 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 mas cu un vencedor. Alegra, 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 mas cu un vencedor, mas cu un vencedor, Mas cu un vencedor. mas cu un vencedor, Mas cu un vencedor. Bo ta mas cu un vencedor, Mas cu un vencedor. mas cu un vencedor, Mas cu un vencedor. mas cu un ganador, Mas cu un ganador. mas cu un ganador, Mas cu un Bo ta ganador. mas cu un ganador, Mas cu un ganador. mas cu un ganador, Mas cu un ganador. mas cu un campeon, Mas cu un campeon. mas cu un campeon, Mas cu un Nos ta campeon. mas cu un campeon, Mas cu un campeon. mas cu un campeon, Mas cu un campeon. Alegra, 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 mas cu un vencedor. Alegra, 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 mas cu un vencedor. Mas cu un vencedor. Aleluya. Nos ta mas cu vencedor den Cristo Hesus. Aleluya. Na Bo honor, Señor. Na Bo gloria, Señor. Danki pa Bo presencia, meimei di nos. Den cas aki, Señor, awe tardi. Aleluya. Aleluya. Duna Señor un fuerte aplauso. Duna Señor un fuerte aplauso. Duna Señor un grito di hubilo awe tardi. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. E Salmo di awe ta Salmo 28. Y nos ta lesa esaki den nomber di Tata, di Yiu y di Spirito Santo. Na bo, o Señor, mi ta sclama. Mi baranca, no cera bo orea pa mi. Paso si bo keda keto, lo mi bira manera esnan cu ta baha den pos. Tende na e bos di mi súplikanan ora mi sklama na bo pa yudansa, ora mi hisa mi mannan na bo santuario santo. No lastra mi hiba mi ku e malbadonan i ku esnan ku ta hasi inikidat, ku ta papia pas ku nan próhimo miéntras ku ta maldat tin den nan kurason. Duna nan segun nan akshon i segun e maldat di bo kustumber, di nan kustumbernan. Duna nan segun e obranan di nan mannan. Paga nan bèk loke nan meresé. Pasobra nan no ta respetá e echonan di Señor, ni e obranan di su mannan. E lo basha nan abou i lo no lanta nan bèk. Bendishoná sea Señor, pasobra El a skucha bos di mi súplika. Bisa Señor un biaha mas, Bendishoná sea Señor, pasobra El a skucha e bos di mi súplika. Señor ta mi fortalesa i mi eskudo. Mi kurason ta konfia den dje, i mi ta wòrdu yudá. P'esei mi kurason ta regosihá, i ku mi kantika lo mi alab'é. Señor ta nan fortalesa, i E ta un refugio di salbashon pa Su ungí. Salba bo pueblo i bendishoná bo herensia. Sea tambe nan wardadó i karga nan pa semper. Aleluya. Aleluya. Rumannan, mi kier kòrda bo algu. Hermanos, les quiero recordar hoy. Ku Señor ta skucha e bos di bo súplika. Que el Señor escucha la voz de nuestra súplica. Ku no tin algu ku bo por ta pasando aden awor aki. Que no hay algo que estuvieses pasando ahora en este momento. Ku Señor no sa. Que el Señor ya no sabe, que el Señor Señor no sa sabe. tur kos. Él lo sabe todo. I kisas bo ta bisa den bo mes. Y quizás tú estarás diciendo en ti mismo. Pero Señor no ta papia. Pero el Señor no habla. E ta ketu. Él está quieto. Net e momento, ruman. Justamente en ese momento, E ta hermano. trahando. Él está obrando. No kambia bo alabansa. No cambies tu alabanza. No kambia bo adorashon. No cambies tu adoración. Laga bo alabansa i bo adorashon. Que tu alabanza y tu adoración Ta mesun intenso ku bo prueba òf hera mas. sea lo mismo de intenso que tus pruebas o más Aleluya. que eso. Aleluya. Aleluya. Dios no rechaza oración. Oración es alimento. Nunca vi un justo sin respuesta o quedar en sufrimiento. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando le levantas tus manos, es hora de vencer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás sufriendo, alaba. En la prueba, alaba. Estás llorando, alaba. No importa, alaba. Tu alabanza le escuchará. Dios va enfrente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. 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 La gente necesita entender lo que Dios está hablando. Que cuando Él queda en es porque está trabajando. ¿Cuánto lo creen hoy? ah? Amén. Aleluya. Y basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. ¿Tú sabes por qué? Yo te voy a decir. Cuando Él extiende sus manos, es hora, es hora de vencer, de vencer, aleluya. Oh, alaba, simplemente alaba, en la prueba alaba, estás sufriendo, alaba, si estás sufriendo. caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Y Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. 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 Dios va enfrente, abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puerta, nadie puede cerrar. Y Él trabaja para los que confían. Y camina contigo de noche y de día, de noche y de día, de noche y de día. Por eso levanta sus manos y alaba a Dios en esta tarde. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús. Aleluya, aleluya. Alaba a Dios, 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 alaba a Dios. Alaba a Dios, alaba a Dios, alaba a Dios, alaba a Dios, alaba a Dios. Levanta tu voz en esta tarde. Que todos aquí tenemos un motivo para alabar a Dios. Todos aquí tenemos un motivo para adorar al Rey de Reyes y Señor de Señores, que está aquí en medio de Ku ta ku nos, nosotros. meimei di nos. Aleluya. Recibe la gloria, Señor. Risibí su gloria. Recibe la honra, Señor. Risibí honra, Que Señor. solo a ti te pertenece, Ku ta Padre. pertenesé solamente na bo. Quiero levantar a ti mis manos, aleluya. Maravilloso Jesús, milagroso Señor. Ven y llena este lugar y de tu presencia y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Yo creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, en mi casa, en mi familia. Yo creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, en mí, en mí. Y recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios, y recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Quiero levantar a ti mis manos, maravilloso Jesús, milagroso Señor. Ven y llena este lugar de tu presencia. Y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí. Yo creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, en mí y aquí. Y recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Y recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. ¡Woo! Hijo de Dios, Hijo de Dios, Hijo de Dios, Hijo de Dios, Jesús. Recibe toda alabanza, recibe la adoración, Señor. Hijo de Dios, Jesús, Hijo de Dios, Jesús, Hijo de Dios, Jesús, Hijo de Dios, aleluya. Aleluya. Y recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Y recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda la gloria, recibe toda La honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda, la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe honra y gloria. Recibe la honra y la gloria Pa tur e trabou ku bo a hasi pa nos na krus di Kalvario. por todo el trabajo que hiciste por nosotros en el Nos cruz de tabata Calvario. leu fo'i bo, separá fo'i bo. Estuvimos lejos de ti, separados de Abismo ti. tabata tin. Había solo abismo. No tabatin forma pa yega bèk na bo. No había modo de llegar otra vez a ti. Pero danki na Jesucristo. Pero gracias a Cristo Jesús, Awe bo a haña nos bèk. que hoy una vez más nos Rekonsiliá nos mes encontraste. ku bo. Reconcílianos una vez más contigo. Rekerí fe den kurason. Requiere fe de corazón. Konfeshon di boka. Confesión con la E boca. milager di nase di nobo ta kuminsá. Ahí el milagro de nacer de nuevo empieza. Danki pa bo grasia. Gracias por tu gracia. Loke nos no meresé a wòrdu otorgá na nos. Lo que una vez no merecimos fue otorgado a nosotros. Ta bo bondat. Es tu bondad, Ta bo miserikòrdia. es tu misericordia. Siguramente bo amor Seguramente tu amor i di mes bo poder. y de por sí tu poder. Nos ta agradesido na bo. Estamos muy agradecidos contigo. Risibí nos gradisimentu komo adorashon, Señor. Recibe nuestro agradecimiento como Tur kos den adoración. nos ta agradesido na bo. Todo en nuestro ser está Kada agradecido rosea ku contigo. nos hala i saka. Cada Da un aliento agradecimiento que na bo. tomamos es agradecimiento a ti, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Risibí e honra i e gloria. Recibe la gloria y la honra. E trabou na krus. La obra en la cruz Ketu bai sigue siendo, ta asombrá nos. sigue asombrándonos. Ta mas ayá di entendimentu humano. Es algo más allá del entendimiento humano. Kon bo a stima e ser humano asina tantu. Así como amaste Ba el ser entregá humano bo bida. tanto, entregaste tu vida Komo preis di reskate. como precio Pa de gana nos rescate bèk. para ganarnos de nuevo. Loke ta asina bunita ta ku bo ta Dios, pero bo no a usa kualidatnan di Dios. Lo que es tan bonito que tú eres Dios, pero no usaste tus cualidades de ser Dios. Pero bo a muri na krus di Kalvario siendo obedesido na Dios. Pero Tata, moriste en esa cruz del Calvario obedeciendo, Nos no aunque tú meresé eras esei, Dios. pero bo a dun'é. No lo merecemos, pero tú lo entregaste, lo diste. Danki pa tur esaki. Gracias por todo esto, Señor. Aleluya. Huntu ku esei bo a bisa. Junto con eso dijiste, Fuera di nos salbashon ku ta hopi kaba. al lado de nuestra Huntu ku salvación, esei bo a bisa, den mi que yaganan ya bo santa es saná. mucho, dijiste también, por mis llagas sois sano. Bo a bisa tambe ku esun ku Yu hasi liber ta liber di bèrdat. También dijiste que al que el Hijo libertare, libre es. Di bèrdat, bo ta un Dios di milager. De verdad, tú eres un Di Dios de señalnan i di milagros, maravianan. de señales y de maravillas. Esei ta bo marka. Eso es tu marca. Dios grandi, todopoderoso. Eres un Dios grande y Dios todopoderoso. inkomparabel. Eres un Dios incomparable. Dios ku por tur kos. Un Dios que lo puede No todo. tin un limitashon den No bo. hay limitación para ti, I bo a bisa Señor. nos si nos kere, Nos dijiste que si creemos, tur kos por ta posibel. todo puede ser posible. Danki, Señor. Gracias, Señor. Nos promé milager ta nos salbashon. Nuestro primer milagro es nuestra salvación. I pa grasia nos tin tur otro kos tambe. Y por la gracia tenemos también todo lo Den e demás. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Awe, Señor, e kas Hoy, aki ta kas Señor, di adorashon. Esta casa es una Casa casa de de adoración y oración. Kas aki ta kas di fe. Es una casa de fe. Kas di sanashon, Una pa nashonnan. casa de sanación. Danki. Gracias. Den e kas aki tin manifestashon di bidanan. En esta casa hay manifestación de vida. Ku bo a saka di shinishi, bo Que ketu bai bo sacaste ta hibando nan pa beyesa. De las cenizas y lo estás llevando Pa para la kousa di belleza. bo unshon. Por causa de tu unción. Nos ta un proseso di shinishi pa beyesa. Por causa de tu unción somos un proceso de ceniza a belleza. I Señor, for di aki nos ta duna bo Y Señor, desde aquí te agradecemos. Na bo honra i Te damos gloria. la honra y la gloria. Ban duna un aplouso fuerte Vamos a nochi. darle un aplauso fuerte en esta noche. Aleluya. Aleluya. Danki, Aleluya. Gracias, Señor. I'm going to switch to English Voy a hablar en inglés because we have guests here from the US and also porque tenemos invitados de los Estados we have a Unidos Spanish service. y tenemos también un servicio en español. And in Aruba we speak all kinds of languages. Y como en Aruba hablamos todo tipo de idiomas, o With your cuatro, permission, I'll be switching con permiso de los que to hablan two of the four papiamento, languages that we know. hoy vamos a estar hablando en inglés y español. So let's go to somebody and greet them in the name of Jesus. Pues acerquémonos a un hermano y welcome. salúdalo en el nombre de please. Amen. Jesús. I want to welcome Iglesia Dale El la Legado bienvenida. and with their pastor, Pastores Subiandi. Quiero And también family. darle la bienvenida a los pastores y también a los pastores Subiandi con su familia. Pastores de la iglesia El Legado. Glory to God. Be welcome in the house of God. Sea bienvenido en la casa de Dios. Those online also, be welcome. God bless you. Aquellos que están en línea también sean bienvenidos. Dios te bendiga. I bo ta aki pa promé bia bishitando, welcome. Si estás aquí por primera vez visitando, bienvenidos. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Aleluya. So we have some announcements to make. Tenemos algunos anuncios para hacer. We have we had this morning Cas di Bijbel in the house, and we have them again tonight. En esta mañana tuvimos la presencia de Cas di Bijbel aquí y lo tenemos aquí en esta noche una vez más. We welcome them, Les damos la bienvenida. and I want to ask Sister Elmira to come again and explain to us all the different articles that she has on the table in the back. Quiero pedirle por favor a la hermana Elmira si puede venir, por favor, y explicarnos todo lo que trajo And somebody help her with the mic, de la please. casa de Biblia. Thank you. ¿Puede una persona ayudarla con un micrófono, por favor? Thank you. Gracias. Buenas noches. Ok, bon nochi, rumannan. Buenas noches, mis hermanos. Ah, pa mi ta un gran plaser pa ta akinan di nobo. Para mí es un gran placer poder estar aquí de nuevo. Ah, mi ta Elmira Kirindongo Soy Elmira Kirindongo. i mi ta representando Cas di Bijbel Aruba. Represento la Casa de Biblia Aruba. Nos tabata akinan mainta Estuvimos aquí en la mañana. i hopi ruman entusiasmá a pasa na nos mesa Muchos hermanos entusiasmados pasaron a la mesa, i a kumpra Bijbel i otro artíkulonan. compraron la Biblia, compraron otros artículos I nan a laga e mesa kasi bashí. y dejaron la mesa casi vacía. Nos a pasa, nos a pasa Cas di Bijbel atrobe, nos a refill e mesa. Hemos pasado a la casa de Biblia, hemos venido de nuevo con material para rellenarlo. I e produkto di mas importante ku nos ta bende ta e Bijbel na Papiamento di Aruba. Y eh, la Biblia más impor- la- el producto más importante que tenemos y nuevo es la Biblia en papiamento escrito como lo escribimos aquí en Aruba. Korektamente. Esaki ora bo les'é, bo no ta haña tur e aksèntnan, e palabranan ku bo no ta rekonosé. Cuando lo lees, tú vas a tener todos esos acentos y esas palabras que quizás no entiendes. Pero bo ta bai les'é korekto. E papiamento berdadero, amèn, mi ruman. Vas, vas a tener Pero el bo ta bai papiamento. les'é di manera b'a siñ'é na skol, e ortografia di papiamento. Esei ke men ku nos muchanan ta les'é i no ta bai hasi fout den nan tekstonan. Paso e ta ku, kon ta bisa? Presis manera boso ta papia i les'é. Está escrito como ustedes lo hablan y lo leen, así que para los niños también no va a ser difícil, porque es así como lo enseñaron, lo aprendieron en el colegio, así lo van viendo escrito en esta Biblia. Así que va a ser fácil también para los niños y no van a poder, ¿cómo se dice?, mezclar las cosas o las Correcto. palabras, porque esto está escrito en el papiamento de Aruba. Amèn. I no solamente nos tin e Bijbel pa hende grandi aki na Papiamento di Aruba, vários tamaño, vários modelo, vários preis. Tenemos esta Biblia en varios modelos, varios tamaños y varios precios. Pero tambe nos tin buki di Bijbel pa mucha Pero na también Papiamento tenemos di Aruba. libros que son perteneciendo a lo que está escrito en la Biblia, Sí. historias de niños que también está escrito en el papiamento de Aruba I ku asta ta wòrdu usá na skolnan. y que también lo usan en los colegios. Dus mi ke invitá bo pasa na nos mesa despues di servisio. Pues quiero invitarles que puedan pasar a la mesa después del servicio. Por pasa ku bo no ta haña loke bo ta buskando awe. Puede ser que quizás no consigues lo que estás buscando hoy. Pasa serka nos libremente na Kas di Bijbel, den Pueden, Playa. pueden pasar libremente a la casa de Biblia que está delante de Rosa Colegio en Sí. Playa, al lado de Ajá. la Iglesia Católica de Playa. Sí, Dominicanessestraat 2. Está en Dominicanessestraat 12. Nos ta habrí tur dia den siman di djaluna pa djabièrnè. Estamos abiertos durante la semana de lunes a viernes, Di 10 or i mainta pa 2 or di atardi. de 10 de la mañana hasta 2 de la tarde. Nos ta warda boso. Y los esperamos. Dios bendishoná boso. Que Dios los bendiga. Danki, ruman Elmira. Thank you so much. This morning also we had Iron Music with us. Esta mañana también tuvimos la música Iron urbana. Music, nan yama Iron Music. El nombre del grupo se llama Iron Music. And they performed and also they made an announcement of a urban gospel concert that is upcoming. I think that's going to happen on March 30, sí, March 31st. May, March May. pasa already. May 31st. She's talking to me. Men can do two things at the same time. So my program went off. Estuvieron esta mañana y nos dieron un mini concierto de lo que van a tener, porque van a tener un concierto con show de carros, música urbana, y lo van a tener mayo 31. Y fue tremendo esta mañana. Okay, so all the youth in the church, Pues toda la juventud de la iglesia you're invited to this están concert. invitados. Okay? And all the lyrics within the urban music is Christ centered. Y toda la letra que ellos escriben en su música está con Cristo centrado. Urban music is not my choice of music, La música urbana no es mi escogencia de música, but what I love of it is this. Pero lo que me gusta de ello es esto. You can preach half of the Bible in it. Puedes predicar la Biblia, mitad de la Biblia en tu canto. And this is the music that the youth is listening nowadays. Y esta es la música de la cual la juventud sí oye. Amen? Amén. So music, when you sing and when you hear the lyrics, you easily memorize it. La música, cuando lo oyes y lo cantas, puedes memorizarla fácilmente. Imagine memorizing verses behind verses behind verses in this urban type of music. Imagínense que puedan memorizar versículo tras versículo tras versículo que está en esta música urbana que están haciendo. So that's why we are all going to that concert. Por eso todos vamos al concierto. All that feel that there is a youthful heart Todos within. que tienen un corazón de joven. Okay, glory to Amén. God. Gloria a Dios. Amen. Amén. I want to remind you that this is the week of Celebrate Aruba. Quiero recordarles que esta es la semana de celebrar Aruba. So tomorrow the missionaries are coming from the Netherlands. Así que mañana llegan los misioneros que vienen de Holanda. And on the 30th, training will start. Y el día 30 va a empezar el entrenamiento para I've estas been cruzadas. saying this, anticipating this, weeks after weeks, week, week He after venido week. diciendo esto semana tras de semana, anticipándolo. So they asked me this morning if GSCC can host that training. That would be this Tuesday at 7:30 p.m. Esta mañana me llamaron y me preguntaron si GSCC, esta iglesia, podía ser el anfitrión de, perdóname mi español, ok, yo soy arubiana, ¿no? Lo estoy machucando ahí, perdóname. Que entonces el martes van a tener la primera training, enseñanza aquí en GSCC. Y va a ser a las 7 de la noche. So if you register to be a volunteer, you need to be here. Si registraste para ser un voluntario, entonces tú tienes que estar presente aquí martes 30 a las 7 de la If you noche. did not register but you want to participate, come. Si no te registraste todavía, pero si quieres participar, puedes venir también. The idea is to go to every street, every home, every place, every school, everywhere in Aruba. La idea es acaparar Aruba completo, cada colegio, cada casa, cada calle, cada barrio, todo para evangelizar a las personas. Okay, and I believe in doing something to learn it. Yo pienso que yo creo en hacer algo para aprenderlo. It's important to read and to be taught about certain things, but at a given moment you need to start doing it. Es importante leer, es importante aprender, pero en cierto momento hay que hacer. Okay? And a good place to start is with your testimony. Y un buen lugar para empezar es con tu testimonio. Your testimony is the most powerful preaching there is. Tu testimonio es la It's the most mejor powerful prédica que theology hay. there is. La teología más poderosa que Because hay. you're telling somebody that what's written is true. Look at me, I'm Porque le transformed. estás diciendo a una persona, My mira, life has changed. lo que está escrito es And I'm verdad. going from glory to glory. Mírame a mí, mi vida está cambiada y voy de Amen? gloria en That's the gloria. best thing. Eso es la mejor cosa. That's the best place to Ese start. es el mejor lugar So para come on empezar. Tuesday, 7:30 in Pues the evening. venga martes a las 7 de la noche. And of course, The 9th to the 11th of May is when we will be all together in Aruba Entertainment Center. También del 9 al 11 vamos a estar todos juntos con la cruzada aquí en el Entertainment Center. I posted today like a promo, like a promotion for Celebra Aruba. Yo puse hoy una promoción de celebrar Aruba. The idea is for you to share it, La idea es para compartirlo and the idea is to also like the page so Y that you can también- stay informed with all the contents that they will be uploading. También darle like a la página para que así puedas compartir lo que están poniendo en su página. Okay, very good. This coming Wednesday, May the 1st, Y este martes, miércoles, perdón, mayo 1, I think it's a holiday, right? Creo que es Labor Day. Yeah, to me, Labor Day is every day. El miércoles, sí. Es el día de obrero aquí en Aruba. Okay, Día but libre. anyway, Dr. Eli Zambrano will be here, Vamos a tener acá el doctor Eli Zambrano and he's going to continue with part 3 of the series, Transition. Y va a seguir con la parte 3 de la serie que él empezó la semana pasada, que es de transición. You need to hear those series. Tienes que oír esas series. And Son I'm sure buenísimas. that this Wednesday is going to be powerful. Y yo creo que este miércoles va a ser muy poderoso. Amen? Amén. Very good. Okay, we are ready for the offering. Estamos listos para la I'll ofrenda. call the ushers to come forth. Llamando a los ujieres While para they que come vengan. forth, we will be praying. Y mientras están viniendo hacia adelante, vamos a estar orando. Father, we thank you for everything. Padre, te damos gracias por todo. Everything we do Todo lo que hacemos in your name en tu nombre is worship unto you. Es adoración hacia ti. Help us in our will and in our doing, Ayúdanos en nuestro hacer y Glorify en nuestra your name. Voluntad para glorificar tu nombre. Especially now with our giving. Especialmente ahora con el dar. You have been generous to us. Has sido generoso con You have nosotros. given us everything we need Nos has dado todo lo que to live a life necesitamos that pleases para you. vivir una vida que te agrade. You have been good to us. Has sido bueno con You are nosotros. good to us. Eres bueno con nosotros. So, in obedience to your word, we give unto you. Pues en obediencia a tu palabra estamos dando, te estamos Bless dando. our giving Bendiga a nuestro dar and bless what we give. Y bendiga lo que damos. In Jesus' name. En el nombre poderoso And de provide, Jesús. Lord. Y provee, Señor. Keep providing Siga prohibiendo, for Señor, all of us, para todos nosotros, especially this church, especialmente esta iglesia, so that this church can be used. Para que esta iglesia pueda ser usada Expand your kingdom in Aruba para expandir tu reino en Aruba and the nation. Y las In naciones. Jesus' mighty name. En el nombre Let poderoso de no Jesús. one be in lack. No permita que nadie Let us be tenga attentive to ninguna help falta y que each estemos other atentos in el each uno al other's otro, need. En la In Jesus' necesidad name. del uno al otro. Amen. En el nombre de You may Jesús. come and Amén. give unto the Lord. Puedes venir y dar al Señor. Aleluya. God is good. Dios es bueno. Can we give Jesus a big applause? Le podemos Amen? dar a Jesús un aplauso grande. Yes. I want to thank God for the lives of Pastor Subiandi and the whole family. Quiero darle a Dios gracias por la vida de los pastores Subiandi y toda su familia. I want you to know that they are a blessing. Quiero que sepan que son una bendición. They are great people. Son grandes personas. They are kingdom people. Son personas de reino. Okay, we had like a workshop, a worship workshop for our worship team. Tuvimos un taller para nuestro equipo de adoración And they've been blessed by that. Y ellos lo dieron y ellos han sido bendecidos. Amen. I con remember eso. also once Pastor Recuerdo Jonathan también recommended me his brother to preach, Que una vez el pastor me recomendó su hermano para que predique and I will never forget the prophecies that came out of that preaching. y nunca voy a olvidar las profecías que salieron de esa prédica. All of those prophecies took place exactly the way he prophesied. Y esas profecías tomaron lugar así igual como él los ha profetizado. There are certain things you are not allowed to forget. Hay ciertas cosas que uno no debe de olvidar. And I thank God for your lives. Y Amen. le doy gracias a Dios por sus vidas. And I thank Aleluya. God for more things to follow. Y le doy gracias a Dios por más cosas que ha de Because venir that's the todavía. type of Han people de that they venir. are. Amén. That's the type of people that they are. Eso es el tipo de persona que son. And here we are again. Y aquí estamos una vez más. Before his mentor came to Aruba, he says, Listen, I have my mentor coming to Aruba. Antes que su mentor llegara a Aruba, su cobertura, dice, tengo mi mentor viniendo a Aruba. Me lo dijo And they antes de are que él from llegara. the Foursquare Y Ministries. son del Foursquare Ministry. And I happened to read the God's General's book, so I know from where God, Foursquare comes. Yo sé porque he leído el libro que es Generales de Dios y yo sé de dónde viene ese... So when Pastor grupo. Jonathan told me my mentor is coming, I already felt in my heart to possibly ask him to preach. Y cuando él dijo que él venía, yo sentí en mi corazón posiblemente pedirle para que si pueda predicar. So I'll be honest, I forgot. Voy a ser honesto, a mí se me olvidó, But God did not forget. pero Dios no se olvidó. So I want you to know that when we saw each other a couple of days ago, Quiero que sepas que cuando nos topamos ese día, I made a big detour, yo hice una vuelta una grande. desviación, una vuelta grande, Exactly. ¿sí? I forgot that we had to go to the hotel. Teníamos que ir al hotel Okay, so I kept running. I kept just driving down, and then my wife said, "Where are you going?" y estaba corriendo así. Y yo le dije, pero ¿para dónde vas? So we had to turn all the way around. Entonces tuvimos que dar una vuelta. At that exact time we reached the hotel, Y en ese tiempo exacto, dando la vuelta y todo ese paseo antes de Who llegar, comes out? Pastor llegamos Jonathan, his en el wife, momento exacto and their que mentors. salían ellos y sus mentores del hotel. And he says, "This is my mentor I've been telling you about." Y dijo, este es mi mentor, yo te estaba hablando de él. At that moment, I remembered. Y en ese momento yo me acordé. And of course, I asked him to preach. Y claro, le pedí que predicara. So to me, it is God's divine appointment for Pues you to para be mí here. es una Una cita cita divina, divina de una Dios. cita divina de Dios. Okay? So I want to welcome Pastor Dave Stone and his wife Pues quiero darle la to our bienvenida church. al pastor Dave Please give Stone y a them a su big esposa applause. aquí a nuestra iglesia. Amen. Por Welcome. favor, dale un aplauso caluroso. And Pastor David Bienvenidos. is going to be preaching the word of God to Pastor us. Dave va a estar predicando la palabra de Dios para nosotros And I'm going to try to translate you. y yo voy a tratar de traducirle. Okay? Praise God. Gloria a Dios. Want to come? Yes. Thank you so much for being here. God bless you. Muchas gracias por estar aquí. Pues les traigo un saludo desde Oregón. I bring greetings. Mi ta trese saludo pa boso for di Oregon. Allá tengo a nuestra hija con las nietas, Ayanan nos tin nos yu muhé ku nos nietonan. así que ya pronto vamos a regresar. Dus un dia aki nos ta bai bèk. Y ellas dicen, Tata, I miss you. Anto nan ta bisa tata na nos ta haña bo Because they falta. like to eat my food. Nan ta gusta kome mi kuminda. No le gusta la comida de la mamá. Nan ta gusta kuminda di mama. Le doy gracias a Dios en esta noche Mi por, ta duna Dios danki awe nochi. por cada uno de ustedes que están aquí. Pa kada un di boso ku ta akinan presente. Y sepan que Dios tiene algo especial para usted. I sa ku Dios tin algu spesial pa boso. Reciba. Risibí. Tenga su corazón dispuesto. Wak pa bo kurason ta dispuesto, habrí. Dios tiene algo para usted. Dios tin algu spesial pa bo. Amén. Amèn. Yo soy cubana, Mi ta di Cuba, pero tengo muchos años en Estados Unidos, Pero mi tin hopi aña ku mi ta bibando ya na Merka. desde el 61. Di, di aña 61 kaba. Así que yo soy más americana que cubana. Dus mi a bira mas merikano ku kubano mes. Pero cuando viajamos a Cuba tengo que viajar con pasaporte cubano, Dus ora mi bai Cuba, mi tin ku bai ku pasaporte kubano. porque Cuba dice que una vez cubana, soy siempre cubana. I na Cuba nan ta bisa, un bes kubana, semper kubana. Y yo le digo dentro de mí, porque usted no puede hablar con, decirles a ellos, ¿no? No, aya nan no por bisa kos, pero den mi mi ta bisa. Yo no soy cubana, Mi no ta kubano, yo no soy mi americana, no ta merikano. yo soy de Cristo. Mi ta di Cristo. Amén. Y en esta noche me place estar aquí con mi esposo. Ta mi plaser you. pa ta aki ku mi esposo. Vamos a cumplir 49 años de casado. Nos ta bai hasi 49 aña kasá. Y él tiene 50 en el ministerio. I e tin 50 aña den ministerio. Así que el Señor, mientras que nos dé salud Dus Señor, tanten ku e ta duna nos salú y nos provea los medios para viajar, i e proveé medionan pa nos por biaha, volveremos a Aruba. nos lo bin bèk Aruba. Amén. Gracias. Pues estoy un poco confundido, Sa, mi ta un poko konfundí. porque me dijeron que yo podía predicar en inglés o en español. Anto, paso nan a bisa mi ku mi por prediká na ingles i tradusí na spañó. Pero You como can do- hay tres idiomas, Komo ya, ya ku tin tres idioma, este es un problema porque somos dos nada más aquí. ta un problema so nos dos so aki, no. Pero lo que yo estaba escuchando es que hay más español que inglés. Entonces, loke mi a bin ta skucha, di boso idioma, ta mas spañó ku ingles. Entonces, mejor que predico en español. Mihó na spañó, No, sí. What's comfortable for you? Pues ella no dijo la verdad, E no a bisa e bèrdat, porque dijo que salió de Cuba y es más americana que cubana. El a bisa ku el a sali di Cuba i e ta mas merikano ku Pero, kubana. pero la realidad es Pero realidat ta que hemos vivido 25 años en países latinos, ku 25 aña largu nos a biba den paisnan latino. Porque éramos misioneros. Yo fui primero a Panamá, So, promé, komo misionero, m'a bai Panamá. Luego estuvimos 5 años en México Despues 5 aña na México. y 4 años en Venezuela 4 aña despues na Venezuela. y 15 años en Puerto Rico. I 5 aña na Puerto Rico. Entonces, yo creo que ella es más latina que americana. Anto, mi ta kere ku e ta mas latino ku merikano. Yo soy americano, sí. Ami ta merikano. Pero yo creo que casi más latino que americano también. Pero mi tambe mi por bisa ku mi ta mas latino ku merikano mes. Pues placer para mí estar aquí con ustedes. Ta un plaser pa mi ta aki nan ku boso. Y siempre es un honor poder traer la palabra de Dios. I siguramente ora mi por trese e palabra di Dios. Y esta noche vamos a estar en el libro de San Lucas, Nos ta bai den Evangelio di Lucas, capítulo 8. Kapítulo 8. Y vamos a estar en versos 40 hasta el 56. Nos ta bai di versíkulo 40 te 56. Y yo puse por título del mensaje una pregunta. I komo título, m'a pone un pregunta. ¿Qué esperas de Jesús? Kiko bo ta spera di Hesus? ¿Qué esperas de Jesús? Kiko bo ta spera di Hesus? Entonces vamos a leer este pasaje. Y es un poco largo, no sé cómo vamos a hacer la traducción o leer nada más en español. O... Sí. Entonces si yo leo en español, ustedes pueden leer aquí en Exacto. papiamento, ¿no? Korekto. Ok, entonces nos ta bai lesa un poko largu, pero nos ta bai lesa for di akinan. Pero tenemos que ver toda la historia para entender el mensaje. Sí, nos tin ku wak e historia bon pa nos por komprondé e mensahe. Entonces, comenzando en San Lucas 8:40. Dus ban kuminsá for di Lucas 8, versíkulo 40. Y parece como que quieren ponerse de pie para leer la I ta palabra, ¿no? parse ku boso ke lanta pa lesa e palabra di Dios, esei ta bon. Ok, así dice la palabra de Dios. Asina e palabra di Dios ta bisa. Cuando Jesús volvió, la multitud le recibió con gozo, porque todos le habían estado esperando. Y he aquí llegó un hombre llamado Jairo, que era un oficial de la sinagoga, y cayendo a los pies de Jesús le rogaba que entrara a su casa, porque tenía una hija única como de 12 años que estaba al borde de la muerte. Pero mientras él iba, la muchedumbre le apretaba. Y una mujer que había tenido un flujo de sangre por 12 años y que había gastado en médicos todo cuanto tenía y no podía ser curada por nadie, se acercó a Jesús por detrás y tocó el borde de su manto. Y al instante cesó el flujo de su sangre. Y Jesús dijo, ¿quién es el que me ha tocado? Mientras todos lo negaban, Pedro dijo, y los que con él estaban, Maestro, las multitudes te aprietan y te oprimen. Pero Jesús dijo, alguien me tocó, porque me di cuenta de mí había salido poder. Y al ver la mujer que ella no había pasado inadvertida, se acercó temblando y cayendo delante de él. Declaró en presencia de todo el pueblo la razón por la cual le había tocado y cómo al instante había sido sanada. Y él le dijo, hija, tu fe te ha sanada. Vete en paz. Mientras estaba todavía hablando, vino alguien de la casa del oficial de la sinagoga diciendo, tu hija ha muerto. No molestes más al maestro. Pero cuando Jesús lo oyó, le respondió, no temas, cree solamente, y ella será sanada. Y cuando él llegó a la casa, no permitió que nadie entrara con él, sino solo Pedro, Juan y Jacobo, y el padre y la madre de la muchacha. Todos la lloraban y se lamentaban, pero él dijo, no llores, porque no ha muerto, sino que duerme. Y se burlaban de él, sabiendo que ella había muerto. Pero él, tomándola de la mano, clamó diciendo, niña, levántate. Entonces le volvió su espíritu y se levantó al instante, y él mandó que le dieran de comer. Y sus padres estaban asombrados, pero él les encargó que no dijeran a nadie lo que había sucedido. Oremos. Laga nos hasi orashon. Gracias, Señor, por tu palabra. Danki, Señor, pa bo palabra. Háblanos en esta noche, Señor. Papia na nos awe nochi. Tu palabra es ungida. Bo palabra ta ungí. Tu palabra es viva. Bo palabra ta biba. Háblanos en esta noche, Señor. Papia na nos awe nochi. Tú conoces cada persona que está aquí. Bo konosé kada persona ku ta aki Tú presente. conoces, Señor, su necesidad. Bo sa nan nesesidatnan. Tú conoces su corazón Bo konosé nan kurason. y lo que desean recibir de ti en I esta lo ke nan ta noche. deseá risibí di bo awe nochi. Háblanos, Señor, a Papia través ku nos de tu awe. espíritu y tu Pa palabra. medio di bo spiritu i bo palabra. En el nombre de Cristo. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Pueden tomar su asiento. Boso por tuma asiento. Cuando yo leí este pasaje, algo me impresionó. Ora m'a lesa e pasashi aki, el a, algu a impreshoná mi, dje. En el verso 40 Versíkulo 40, dice, cuando Jesús volvió, ta bisa ku ora Hesus a regresá, la multitud le recibió con gozo, e multitut a risibié ku detaye ku goso. porque todos le habían estado esperando. Pasobra nan tur tabata sper'é. Otra versión dice, todos le esperaban. Esei ta bisa tur tabata sper'é. Le recibió con gozo. Nan a risibié ku goso. Cuando ustedes piensen en la palabra gozo, Ora boso ta pensa riba e palabra goso. Yo soy muy gozoso. Ah, mi tin, mi tin hopi goso. Aquí viene Jesús. Ah, ta Hesus ta bin akinan. Ay, qué bueno que Jesús está aquí. Ai, esta bon ku Hesus ta akinan. ¿Ese es gozo? Esei ta goso? Cuando usted piensa en gozo, es, ay, gozo, ¿no? Ora bo tende goso, e ta Ah. ke men goso, goso. Hay mucha emoción. Tin hopi emoshon. Jesús viene. Hesus a bini. ¿Qué va a hacer Jesús? Kiko e ta bai hasi? ¿Qué va a decir Jesús? Kiko e ta bai bisa? Ay, gloria a Dios. Ai, gloria na Dios. Gozo. Goso. Así es más como el gozo, ¿no? Esei mas o ménos ta goso, ta? Le recibió con gozo. Yo creo que había mucha emoción, Anto, mi ta kere tin hopi emoshon, dor ku nan a risibié ku goso. mucha expectativa Tatin- en la multitud. Tatin hopi ekspektativa biniendo for di e multitut. Me imagino que esa multitud ya estaba moviendo, tratando de buscar el lugar más cerca. I mi ta kere ku e multitut di un manera òf otro ta purba di yega mas serka ku ta posibel di Hesus. Todo el mundo tratando de tocar a Jesús. Kada un tabata purba pa mishi ku Hesus. Tratando de buscar el lugar donde podían escuchar mejor. I, i pa hala mas serka posibel pa nan por skuch'é mihó. Y también pienso que había mucha, mucha gente hablando. I mi ta kere tambe ku tabatin hopi hende tabata papia pareu. Que hubo un ruido de voces en la multitud. I tabatin hopi sonido di vosnan. Algunos recordando lo que habían visto antes. I algun di nan tabata kòrda loke nan a mira antes. Otros contando historias de lo que habían oído de Jesús. I otronan tabata konta otro historia di kos ku nan a skucha di Hesus. Y creo que también estaban haciendo preguntas. I mi ta kere tambe ku nan tabata hasi nan mes ¿Quién es pregunta. Jesús? Ken Hesus ta? ¿Qué va a hacer aquí? Kiko e ta bai hasi akinan awor? ¿Qué piensas tú de Jesús? Kiko abo ta pensa di Hesus? ¿Es el Mesías? E ta Mesias? ¿Es un profeta? E ta un profeta? Muchas cosas hablaron entre esa multitud. Hopi kos a wòrdu papiá den e multitut ei. Pero una cosa que sabemos I tin un kos ku nos sa, es que todos le esperaban. ta ku tur tabata sper'é. Todos le esperaban. Tur tabata spera riba dje. Porque eso es lo que dice la Escritura. Pasobra esei ta loke Skritura ta bisa. Entonces, cuando yo leo la Biblia, yo hago preguntas. I ora mi ta lesa Beibel, kiko mi ta hasi, mi ta hasi mi mes preguntanan. Y esa es una recomendación para ustedes también. I mi ta rekomendá esaki na boso tambe. Pa Cuando hasi está pregunta. leyendo la palabra, haga muchas preguntas. Ora bo ta lesa e palabra, hasi hopi pregunta. Entonces hice la pregunta. Anto ora, m'a hasi e pregunta. Dice que todos le esperaban. Einan ta skibí ku tur tabata sper'é. Ahora, ¿qué es lo que esperaban? Anto, awor e pregunta ta, kiko nan ta spera di dje? Esa es mi pregunta. Esei ta mi pregunta. ¿Qué es lo que esperaban? Kiko nan ta spera di dje? ¿Esperaban escuchar un buen mensaje? Nan tabata spera di skucha un bon mensahe? ¿Esperaban ver sanidades y Òf milagros? Sanashon, milagernan? ¿Esperaban ser entretenidos? Òf nan wòrdu entretení? ¿O esperaban recibir una bendición? Òf un bendishon? Quizás algunos estaban esperando ver un conflicto entre Jesús y las autoridades. Por ta nan a bini einan pa wak si lo bai bin un konflikto, un problema entre e i e outoridatnan. No sabemos lo que todos estaban esperando. Nos no por sa kiko tur e multitut aki tabata spera. Pero yo no creo que todos estaban esperando la misma cosa. Pero mi n' ta kere si ku tur tabata spera e mesun kos. Y tal vez una pregunta mejor Òf por ta un mihó pregunta es, ¿qué es lo que usted está esperando esta noche? Mas ku e multitutnan kiko abo ta spera di Hesus. ¿Qué es lo que Awe nochi. usted está esperando esta noche? Kiko abo ta spera di Hesus awe nochi? ¿Por qué vino a la iglesia esta noche? Pasobra abo a bin iglesia awe nochi. En este pasaje Den e pasashi aki tenemos una gran multitud esperando a Jesús. Nos ta mira akinan un multitut grandi ku ta spera riba Hesus. Pero entre esa multitud habían dos personas que esperaban un milagro. Den e multitut tabatin dos hende ku tabata spera un milager. Y e hice otra pregunta. I einan, m'a hasi mi mes otro pregunta. Dos personas están esperando su milagro, Dos persona ta spera su milager. pero entre esa multitud, Pero den e multitut ei, ¿cuántas personas necesitaban un milagro? kuantu hende mas lo no tabatin mester di un milager? Entonces déjeme hacer otra pregunta. Pues e ora ei m'a bai pa hasi un otro pregunta. ¿Cuántos de ustedes necesitan un milagro? Kuantu di boso tur akinan mester di un milager? Wow. Wow. Miren las manos que están levantadas. Ah, wak tur e mannan ku ta lantá. Y quizás usted está aquí esta noche I por ta bo ta akinan awe nochi. y no necesita un milagro, I bo no mester un milager, pero necesita algo de Dios. pero bo mester algu sí di Dios. ¿Cuántos vieron las manos levantadas? Kuantu di boso a wak tur e mannan na laira? ¿Cuántos de ustedes creen que la multitud en aquel día fue mucho más grande que la congregación aquí esta I noche? kuantu ta kere ku e multitut ku tabatin den tempu di Hesus ta muchu mas ku e kongregashon akinan? Entonces, lo que yo creo, Dus, ah, loke mi ta kere, que habían dos que esperaban un milagro, ku tabatin dos ku ta spera un milager, pero había mucho más que necesitaban un milagro. pero fuera di e dosnan ei tabatin muchu mas ku tabata spera un milager. Entonces me pregunto Dus e ora mi ta puntra mi mes, si más personas hubieran venido esperando un milagro, si mas hende a bin einan pa spera un milager, ¿cuántas personas más hubieran recibido su milagro? Kuantu persona mas lo no a risibí nan milager? Porque Cristo nunca negó a nadie. Pasobra Hesus nunka a ninga niun hende nada. No encontramos en la Biblia cuando una persona llegó a Jesús, dice, Jesús, necesito sanidad. Dice, hoy no. Nos no ta mira niun kaminda den Palabra di Dios ku hende a aserká Hesus i bis'é, mi mester un milager, anto e no a dun'é bisando, awe no. No, no, no es tu turno. No, no, awe no, awe no ta bo beurt. No, él sanó todos que vinieron a él. Tur ku a aserká Hesus. Y a veces él sanó a todos. I tabatin bia ku el a sana tur. Y aquí, I akinan, muchos de ustedes necesitan milagros. Hopi di boso akinan mester un milager. ¿Cuántos de ustedes vinieron hoy para recibir su milagro? Kuantu di boso a bin akinan awe pa risibí bo milager? Yo creo que una de las razones por la cual no vemos más milagros y más manifestaciones del poder del Señor es porque mucha gente no viene esperando su milagro. Mi ta kere ku e rason pakiko nos no ta mira mas manifestashon i mas milager, ta pasobra hendenan no ta bini ku un kurason dispuesto pa risibí. Vienen a la iglesia por obligación. Nan ta bin por ta pa obligashon. O vienen por costumbre. Òf nan ta bin pa kustumber. O tal vez les gusta adorar al Señor y vienen por la alabanza y la adoración. Es Òf que nan ta fue gusta muy adorá bueno. Señor. I di bia nan ta hasi hopi bon, nan ta bin pa alabá i adorá Amén. Señor. Amén. Tiene buenos músicos aquí, Sí, buena tin bon adoración. músika Amén. akinan, tin bon adorashon akinan. Gloria a Dios. Pero realmente no vienen para recibir su milagro. Pero apesar di esei, nan no ta bini ègt pa risibí nan milager. Ahora, en el verso 41, Awor wak e versíkulo 41 awor. encontramos un hombre llamado Jairo. Nos ta haña akinan un hòmber ku yama Jairo. Y dice que él era el principal de la sinagoga. I Beibel ta bisa einan ku e tabata un ofisial di snoa. ¿Sabe lo que significa eso? Bo sa kiko esei ke men? Era un hombre importante. E tabata un hòmber hopi importante. Era un hombre de mucha influencia. E tabata un hòmber di hopi influensia. Probablemente era un hombre rico también. Probablemente e tabata un hòmber di moda tambe. Y por seguro un hombre muy religioso. I siguramente un hòmber religioso. Ahora, en el verso 43, Awor, den versíkulo 43, encontramos la otra persona que estaba esperando su milagro. Nos ta wak akinan e di dos persona ku tabata spera su milager. Dice, una mujer, y ni le da su nombre. E ta djis bisa un muhé, sin duna nòmber, un muhé. Una mujer que Un había muhé. tenido un flujo de sangre por 12 años y que había gastado en médicos todo cuanto tenía y no podía ser curada por nadie. Ku ku un muhé ku 12 aña largu tabata sufri di un derama di sanger ku ningun hende no por a kura i riba dje el a gasta tur su sèn den purba buska su sanashon i nada. La segunda persona es totalmente diferente que la primera. I si bo kompará e dos personanan aki nan ta totalmente dos diferente persona. Era una mujer pobre, Esaki tabata un muhé pober, enferma, e tabata malu. excluida de la sinagoga, El a wòrdu porque, ekskluí di di snoa, no solamente porque era mujer, pero por, por su enfermedad, no solamente pasobra e tabata un hende muhé, pa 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 pero foral ku e tabata tin un enfermedat. también por, por la enfermedad, el flujo de sangre, estaba excluido de la sociedad. Dor ku e ta tin e dramamentu di deramamentu di sangre kinan, el a wòrdu ekskluí asta no solamente di snoa pero di sosiedat kompleto. Era insignificante, E no tabata tin muchu balor den bisti hende, indigna e tabata indigna y sin influencia. i no tatin un sorto di influensia. Entonces tenemos dos personas a, do- a los dos extremos de la sociedad. Dus aki nos tin dos persona na un ekstremo di sosiedat, kada un na nan banda. Uno que fue un hombre, Uno ku tabata un hòmber, la otra una mujer. e otro un hende muhé. Y sabe que en aquel entonces la mujer era una ciudadana de segunda clase. I manera bo sa e tempu aya, e hende muhé tabata un siudadano di segunda klase. Uno rico Un ta riku y una pobre. e otro ta pober. Un religioso Un ta religioso y una que estaba excluida oh, de, de la, de la adoración. un ku tabata a wòrdu ekskluí kompletamente di adorashon. Uno importante Un ku ta importante, y otro insignificante. otro ku no ta importante. Pero los dos tenían algo en común. Pero nan dos Los tin dos algu en komun. necesitaban un milagro. Tur dos tatin mester di un milager. Y los dos eran muy desesperados. I nan tur dos en komun tabata desesperá. Y lo bueno es I e bon ta que Cristo ministró a los dos. ku Hesus a ministrá na nan tur dos. Todos somos iguales delante de la cruz del Calvario. Amén. Na krus di Kalvario nos tur ta igual. Y así es, si, si usted está pensando que no eres digno re- de recibir nada de Dios Anto, si bo ta pensa ku bo no ta digno di risibí nada di Dios, o que tu necesidad no importa a òf ku Dios, bo nesesidat no ta importante pa Dios, esa es una mentira del diablo. esei ta un mentira di diabel. Tú eres importante a Dios. Bo ta importante pa Dios. Él está interesado en su necesidad. E ta interesá den bo nesesidat. Y por eso la iglesia tiene que tener las puertas abiertas y aceptar cualquier persona que entra. Ta p'esei iglesia su porta mester ta habrí pa aseptá La kualke persona ku drenta. La iglesia no es solamente para los ricos y los profesionales y la gente sana y buena e influencial. E no ta, e iglesia no ta pa hendenan sano, hendenan di influensia, hendenan ku bon moda, ku típiko no. La iglesia es para todos. E iglesia ta pa tur hende. No sé si debo salir del tema, pero Mi no yo, sa rec- si mi tin sali di tema, pero yo recuerdo un pastor mi ta kòrda un pastor que fue nombrado a una iglesia. ku a wòrdu uh, poní na un iglesia. Entonces, el primer domingo, él no había ido a la iglesia antes. Es nunka el a drenta iglesia promé. Entonces, el día en que él fue, iba a ser presentado como el pastor, Pues, e, e dia ku el a bai wòrdu presentá komo pastor, él llegó vestido de ropa sucia, el a yega einan ku paña tur sushi, como, como un vagabundo. manera un vagabundo. Él llegó antes de todo el mundo, El a yega promé ku tur hende yega. sentó en el piso afuera de la iglesia E tabata sintá bou di iglesia pafó. y sentó ahí mirando a la gente entrar a la iglesia I e tabata mira kon hendenan tabata drenta iglesia. para ver cuál iba a ser su respuesta a él. Pa na pa e wak kon nan lo a reakshoná ariba dje. Y luego entonces ya comienzan el culto. Dus awor e predikashi ta bai kuminsá, òf e Eh, servisio ta bai kuminsá. Comienzan a adorar y alabar al Nan Señor. kuminsá adorá, alabá Señor. Entonces él viene entrando por la puerta Dus awor e ta drenta dor e portanan. y comienza a caminar por el pasillo en medio, I el a kuminsá pa kana mei mei di todo sucio, Tur shushi, caminando hacia el frente. biniendo dilanti. Y los ujieres quieren pararlo I e ushernan ke par'é. porque nadie sabe que él es el pastor. I ningun no sa ku e ta e pastor. Y cuando llegan ahí Y ahora llegan. y presenten el nuevo pastor, él se levanta y se pone enfrente del pueblo y dice, miren, Anto, nan a present'é i nan a bisa esaki ta e pastor. yo me puse enfrente de la iglesia en esta condición I e di ku nan, m'a pone mi mes dilanti di iglesia den e kondishon aki. para ver cómo ustedes iban a responder a mí. Pa wak kon boso lo bai reakshoná riba mi. Y esta iglesia va a cambiar. E iglesia aki tin ku bai kambia. Porque esta iglesia es para todos. Pasobra e iglesia aki ta pa tur hende. Tenemos que tener una iglesia para todos. Nos Amén. mester tin un iglesia pa tur hende. Y también la iglesia tiene que tener el poder de Dios. I e iglesia mester ta kargá ku e poder di Dios tambe. No podemos llegar a ser religiosos y dejar el poder de Dios afuera. Nos no por bira religioso, anto laga e poder di Dios mes keda afó. Vimos cuántas personas necesitan milagros. Boso a wak awe kuantu hende a hisa man ku tin nesesidat di un milager? Yo no puedo hacer milagros, Ami no por hasi milager. pero mi Dios sí. Pero mi Dios sí por. Y ese Dios tiene que estar en la iglesia. P'esei mes, Dios mester ta den iglesia. Ese Dios tiene que manifestar su poder en la iglesia. E Dios mester por manifestá su poder den su Tenemos que iglesia. contender por el poder de Dios. Nos, Tenemos que contender, pelear por, sí, por- nos tin ku pusha padilanti, bringa pa yega na e poder, haña e poder. porque es el poder de Dios que va a cambiar el pecador. Pasobra e poder di Dios ta kambia pekadó. Eso es lo que va a traer la gente. Esei ta loke ta bai atraé hendenan. Pues vamos a regresar al texto, Ok, ¿no? ban bèk den teksto. En verso 41, vamos a regresar a 41. Ban versíkulo 41 atrobe. He aquí llegó un hombre llamado Jairo. I aki nos ta mira un hòmber ku su nòmber ta Jairo. Pusieron su nombre, Nan a pone su nòmber. importante. No pusieron el nombre de la mujer. E muhé su nòmber nan no a pone, pero e hòmber sí, e hòmber ta importante. Pero escuche eso. Pero skucha esaki. Recuerda quién es, Awor ken e ta? oficial de la sinagoga, ¿no? E ta un ofisial di snoa 41. Y cayendo a los pies de Jesús, le rogaba que entrara a su casa. I na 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 pianan di Jesus, el a kuminsá roga Jesus pa e por bin su kas. Piensa en eso por un Diz, momento. djis para ketu riba esei un momento. Tenemos que tomar en cuenta quién eran, que eran los líderes religiosos que se oponían a Dios, E a bo tin ku tene Jesús. kuenta ku e hòmber aki tabata parti di e grupo religioso ku tabata oponé nan mes kontra di Jesus. Sí, el conflicto que Cristo tenía fueron con los religiosos, ¿no? E konflikto ku Jesus tabatin den sosiedat tabata mas bien ku e religiosonan. Y siendo oficial de la sinagoga, I komo un ofisial di snoa, ¿quiénes fueron sus colegas y sus amigos? ken tabata su koleganan i amigunan? La gente religiosa. Hendenan religioso. Y no solamente gente religiosa, los líderes religiosos. No solamente hende religioso, pero foral e lidernan religioso. Entonces, para Jairo postrarse a los pies de Jesús, Pa, pa Jairo bai na rudia na pianan di Jesus, él estaba actuando en una manera contraria a lo que ellos representaban. E e, e komportashon ta kompletamente kontrario na loke e ta representá. Me imagino que Jairo, siendo rico, siendo oficial I, i mi ta imaginá mi ku Jairo siendo un persona di que él moda, tenía acceso a los mejores médicos. ku e lo tabatin akseso na e mihó dòkternan. Y me imagino que había llevado su hija a los médicos. I mi ta kere ku el a bai hiba ya su yu kaba na e, e dòkternan aki. Y probablemente por su posición como oficial de la sinagoga, I probablemente dor di su posishon komo ofisial na sinagoga, él había ido a los sacerdotes pidiendo sacrificio y pidiendo oración. I siguramente el a bai na saserdotenan pidiendo sakrifisio i orashon pa su situashon di, di salú. Entonces, para Jairo postrarse a los pies de Cristo, Awor pa Jairo bat na rudia, banta na pianan di Hesus, él estaba declarando, todo me ha fallado. Ku, ku, ku esei e tabata bisa, ku tur Los- kos a falla mi. Los médicos me han fallado, Dòkternan a falla mi, mi religión me ha mi fallado, religion a falla mi, no he encontrado ayuda en ningún otro lugar. mi no a haña lu- ni ayudo di ningun Y lugá. en mi desesperación, I den mi desesperashon, yo voy a negar todo eso. mi ta bai ninga tur e kosnan ei. Y, y voy a ponerme a los pies de I Cristo. mi ta bai pone mi mes na pianan di Porque Hesus. Él es mi única y mi última Pasobra esperanza. E ta mi úniko i mi último speransa. Su hija estaba a punto de morir. Su yu muhé ta kasi muri. Entonces, en su desesperación, buscó a Jesús. Entonces, den su desesperashon, el a buska Hesus. Y así es con mucha gente. I esei ta e kaso ku hopi hende. ¿Cuántos de ustedes buscaron a Dios en tiempo de desesperación? Kuantu di nos akinan a buska Dios den tempu di desesperashon? No, La mayoría de la gente cuando todo va bien, "Bueno, yo no necesito a Dios. Hopi hende ora tur kos ta bai bon, mi no mester Dios. Yo no necesito la iglesia. No, mi no mester un iglesia. No, yo tengo todo, ya yo soy No, mi rico, tin tur yo soy kos, mi ta riku. profesional, yo Ta tengo todo, yo profesional, no mi tin tur necesito. do- Pero cuando las cosas caen mal, Mi no mester nada, pero ora kosnan bai fout. en su desesperación buscan a Dios. Den nan desesperashon, nan ta buska Dios. I nos tambe. Y lo bueno es Bo sa kiko ta bon? que Jesús lo aceptó. Hesus a asept'é. Y no solamente lo aceptó, pero se fue con él. No solamente el a asept'é, pero el a bai kuné tambe. Y quiero decirles que no importa su necesidad o su situación, I mi ke bisa boso, no ta importá bo situashon ni bo nesesidat. Jesús está dispuesto a ayudar. Hesus ta dispuesto pa yuda bo. Ahora, Awor, si está siguiendo la historia, awor, bo ta siguiendo e historia. Cristo está caminando ahora con Jairo a rumbo a la casa de Jairo para sanar su hija. Si, dus awor, Hesus ta kanando huntu ku Jairo, bayendo na kas di Jairo pa sana e yu muhé. Y aquí es donde encontramos la segunda persona que esperaba su milagro. I akinan nos ta topa e di dos persona ku tabatin mester su milager. Mientras Jesús iba con Jairo, Tanten ku Hesus tabata bai ku Jairo, con toda la multitud alrededor apretándole, i ku tur e multitut einan ku tabata primi, riba nan, una mujer le tocó, un muhé a tok'é. pero le tocó en una manera diferente de todos los demás. Pero e muhé aki a toka Hesus di un forma diferente kompará ku tur otro hende. Porque le tocó con fe esperando su milagro. Pasobra el a toka Hesus ku fe sperando di wòrdu saná. Y mira la condición de esta mujer. I wak e kondishon di e muhé aki. Verso 43 dice, y una mujer que había tenido flujo de sangre por 12 años, Dus pa 12 aña e tabatin un derame di sanger. que había gastado en médicos todo cuanto tenía I na, na dòkternan el a gasta tur e sèn ku e tabatin. y no podía ser curada por nadie. I e no por a wòrdu kurá dor di niun hende. Se acercó a Jesús por detrás Anto, di e parti patras, el a bira aserká Hesus. y tocó el borde de su manto I el a toka e zòm di su paña. y al instante cesó el flujo de su I sangre. mesora e fluho di sanger a stòp. Ella estaba desesperada igual a Jairo. E tabata mes desesperá ku Jairo. Por su condición Dor di su kondishon, hubiera sido declarada inmunda. E lo a wòrdu deklará un persona non grata. Y eso significa que fue prohibida entrar en la ciudad, en la sinagoga. Ku otro palabra, e lo wòrdu ekskluí kompletamente pa drenta e snoa. Ella fue excluida de la adoración. E lo wòrdu ekskluí di adorashon. Ella era aislada de la sociedad. El a wòrdu aislá kompletamente di sosiedat. Incluso realmente no debería haber estado entre la multitud. I de echo, e no ta supos di ta den e multitut mes. Porque con ese flujo de sangre, Paso ku e e fluho di sanger ei, ella debería haber estado afuera de, de- de la multitud gritando, inmunda, inmunda. E ta supos di ta pafó aya gritando, Inmundo, inmundo, riba na su mes. Para ella entrar en esa multitud fue en contra de la ley. Pa e por a bai den e multitut ei tabata kontra di lei. Pero en su desesperación Pero den su desesperashon no importaba. no tabata importante. Tocó a Jesús. El a bira i el a touch Hesus. Ella era pobre, E ta pober, insignificante, no tabata importante. todo al contrario de Jairo, Tur kos kontrario na Jairo. pero Dios no mira al exterior. Pero Dios no ta wak nos kondishonnan eksterior. Dios mira al corazón. Dios ta wak e kurason. Y delante de Cristo, Jairo y la mujer eran iguales. Dilanti di Cristo, Jairo i e muher aki Los tabata dos igual. necesitados, Tur dos tatin nesesidat. los dos desesperados, Tur dos tata desesperá. los dos tenían fe Tur dos si tatin fe y esperaban un milagro. i nan tabata spera un milager. Ahora, Awor, ¿dónde estamos? ¿Estamos en la multitud? awor, nos ta den multitut. Ahora la mujer está tocando a, a Cristo para ser sanada. Awor e muher ta bira touch Hesus pa e wòrdu saná. Y me imagino, ahora trata de pensar qué está pasando por la mente de Jairo ahora. Dus awor, den e situashon ei bo tin purba pensa, imaginá bo mes kiko ta pasando den e mente di Jairo. Porque para Jairo, ¿cuál fue la cosa más importante? Paso pa Jairo, kiko ta e kos di mas importante? La sanidad de su hija. E sanashon di su yu muhé. Y esa mujer, I e muhé ei, insignificante, ku no tabata importante, pobre, pober, enferma malu y mujer, i muhé riba dje. me imagino que cuando Cristo Mi ta imaginá mi ku ora Hesus se paró, a para, porque dice que él paró y comenzó a hablar, ¿quién me tocó? Pasó den den e kaná, de repente el a stòp, anto el a kuminsá puntra, Ken a mish ku mi? Y Jairo está pensando, ¿de qué importa? I ku Jairo por ta lo a bisa, Ki ki importansia tin? Cristo, Hesus, no tenemos tiempo para eso. nos tin tempu pa wak ken a toka bo. Mi hija está enferma. Mi yu muhé ta malu. Mi hija está a punto de morir. Mi yu muhé ta kasi muri. No gasta su tiempo con esa mujer. No gasta bo tempu ku e muhé. Tenemos que correr. Nos tin ku kore asta. Apúrese, Cristo. Ban ban hasi lihé, Ahora, Hesus. sabemos que él no dijo nada, Nos sa ku e no a bisa pero me nada. imagino que estaba pasando todo eso por su mente. Pero probablemente tur e kos ei tabata pasa den su Bien mente. ansioso, bien apurado, E tabata bien ansioso, preocupado. purá, preokupá. Apúrate, Jesús, no tenemos tiempo. Ban Hesus, nos no tin tempu pa pèrdè. Y en ese momento, Den e momento ei, ¿cómo sintió Jairo e, e, e manera ku cuando Jairo sinti. llega el mensajero con la noticia? Bo por imaginá bo kon Jairo lo a sinti, awor ku e Jairo. mensahero a yega ku e notisia, Jairo, Tu hija ha muerto. bo yu muhé a muri. No molestes más al No, maestro. no kansa e maestro mas. No Ya kansa. es muy Ya, tarde. ya ta lat kaba. No hay esperanza. No tin speransa. No llegaste al momento. Bo no a yega na tempu. No molestes más al maestro. No kansa e maestro mas. Está muerta la El a hija. muri, e mucha a muri. Ay, Wow. ¿Se puede sentir? Bo por sinti e koi? Pobre Jairo. Pober Jairo. Algo que todos tenemos que entender Algu ku nos tur tin ku komprondé. Si vamos a seguir a Jesús, Si nos ta bai sigui Hesus, nuestra fe va a ser probada. nos fe e ta bai tèst. ¿Cuántos han tenido su fe probada? Kuantu di nos aki den nan fe a wòrdu probá? En el caso de Jairo, Den kaso di Jairo, su fe fue probada en tres maneras. e fe di Jairo a wòrdu tèst den tres forma. Primero, en la demora con la mujer. E promé kos tabata e retraso pa motibu di e muhé. Segundo, en la muerte de su hija. E di dos, dor e morto di su yu muhé. Y tercero, con el mensaje del, o que, el consejo del mensajero. E di tres kos ta e konseho di e mensahero. Mira la demora. Ban wak un ratu e retraso. ¿Cuántos saben que el tiempo de Dios no es el tiempo nuestro? Kuantu di boso sa ku Dios su tempu no ta igual ku nos tempu? Él tiene un reloj diferente que nosotros. Su Amén. oloshi ta diferente ku esun di nos. ¿Recuerda lo que pasó cuando Cristo recibió la noticia que Lázaro estaba enfermo? Bo ta kòrda ora Hesus a risibí e notisia ku Lázaro tabata malu? Ahora, llega la noticia, Lázaro está enfermo, uno piensa que se va a levantar y, y correr y Ora e sanar a notisia yega na Lázaro. dje ku Lázaro ta malu, bo ta pensa ku e ta lanta i kore Pero, bai di bia. pero ¿qué hizo? Pero ke el a hasi? Se quedó ahí unos El a, días más, el a keda einan un par di dia mas. esperando hasta que muriera Lázaro. Wardando Lázaro ègt muri. Muri bon. Y cuando al fin llegó, I ora el a yega, ¿qué dijeron las hermanas Kiko de, de ruman muhénan a Lázaro? bisa di Lázaro? Marta y, y- y María, dice, Cristo, Marta i si Maria. hubieras estado aquí. Nan a bira bisa Hesus, si bo tabata akinan. Ay, Cristo, llegaste tarde. Ay, Hesus, b'a yega hopi lat, Señor. No llegaste a tiempo. Bo no a yega na tempu. El tiempo de Dios no es el tiempo de nosotros. E tempu di Dios no ta e tempu, nos tempu. Y hay una lección para nosotros que tenemos que recordar I akinan o tin un lès ku aprender. nos tin ku kòrda òf siña di dje. Las demoras E, e retrasonan son citas divinas. ta sitanan divino. Oh, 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 oh. Ai, ai, ai. Repita, repita eso conmigo. Ripití esaki huntu ku mi. Las demoras Mas retraso. son citas divinas. E, de, e retrasonan ta sitanan divino. Skibi e koi. Las demoras son E retrasonan citas ta divinas. sitanan divino. Wow. Julio, bo t'ei? Porque Dios nunca llega tarde. So Dios nunka ta yega lat. Uh! Tremendo. La segunda prueba E di dos prueba fue en la muerte de su hija. tabata e morto di su yu muhé. Cuando Jairo llegó a, a Jesús, él tenía la esperanza que Cristo iba a sanar a su hija. Ora um, Jairo yega na Hesus, e tabatin speransa ku e lo bai sana su yu muhé. Pero al recibir ese mensaje de la muerte de su hija, Ma ora el a risibí e mensahe ku su yu a muri, su esperanza cambió en una situación sin esperanza. su speransa a bira desesperansa. Ahora es imposible. I el a bira imposibel. Lo que era una posibilidad Loke tabata un posibilidat vino a ser una a imposibilidad. bira un imposibilidat. Porque mientras que ella estaba enferma, había la posibilidad de que Cristo la iba a sanar. Pasobra tanten ku e tabata bibu, tabatin e posibilidat di e wòrdu saná. Pero ahora que está muerta, Pero awor ku el a muri, es imposible. e ta imposibel. Pero la otra lección que tenemos que aprender Awor, e otro lès ku nos tin ku siña di esaki ta, es que las imposibilidades ta ku e imposibilidatnan son oportunidades ta divinas. oportunidatnan divino. Boom. Repite conmigo. Ripití esaki huntu ku mi. Las imposibilidades E imposibilidatnan son oportunidades ta divinas. oportunidatnan divino. Incluso yo, yo creo que podemos cambiarlo un poquito y decir la necesidad es una oportunidad divina. Si, i nos También. por kambia un poko tambe, kaminda nos ta bisa nesesidatnan, ta habri kaminda pa oportunidatnan divino. Porque no tiene que ser una imposibilidad, puede ser una necesidad. Paso, no mester ta un imposibilidat, pero por ta djis un nesesidat. Pero los dos son oportunidades divinas. Pero tur dos, den tur dos kaso, ta oportunidatnan divino. La tercera prueba E de, di de tres la fe prueba. de Jairo Riba e fe di Jairo. fue el consejo del mensajero. Ta e konseho ku e mensahero a dun'é. Tu hija ha muerto. Bo yu muhé a muri. No molestes más al maestro. No molestiá e maestro mas. Siempre van a ser mensajeros así. Semper bo ta bai tin mensaheronan ku ta papia Siempre asina. vamos a tener gente negativa. Semper nos ta bai tin hendenan negativo. Siempre va a venir alguien y decir, ah, no, no cree en eso. Ah, semper ta bai tin un hende ku ta bisa, ah, mi no ta kere den Ah, koi. tú no vas a recibir eso. Ah, no, bo no ta bai risibí e koi. Ah, eso no va a suceder. No, e koi no ta bai pasa. ¿Y cuántos han conocido gente así? Kuan, kuantu konosé hendenan asina? Que uno está creyendo a Dios por algo y alguien viene, ah, no, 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 Eh, no, ora no. bo ta kere Dios pa algu, Esto ta no bin va a un hende bin pasar. kibra tur kos, daña tur kos. Pero a pesar de las circunstancias, Pero a pesar di sirkunstansia, tenemos que creer en la palabra de Jesús. Nos tin ku kere e palabra di Hesus. ¿Y qué es lo que dijo Jesús? I kiko Hesus a bisa? Cuando escuchó la noticia, Ora el a skucha e notisia, ¿qué dijo? Kiko el a bisa? No temas, cree solamente. No teme, djis kere. En ese momento Jairo tuvo que hacer una decisión. E momento Jairo mester a hasi un desishon. Voy a creer al mensajero Mi ta bai kere òf e mensahero o voy a creer a Jesús. òf Hesus. Y nosotros tenemos que hacer la misma decisión. I nos tambe tin ku hasi e mesun desishon. Vamos a creer lo que dice el mundo. Nos ta bai kere kiko e mundu tin di bisa. Vamos a creer lo que dice las noticias. Nos ta bai kere notisia. Vamos a creer lo que dice el maestro. Nos ta bai kere kiko e maestro ta O el bisa. jefe. Òf e hefe. O vamos a creer lo que dice Jesús. Òf nos ta bai kere kiko Hesus tin di bisa. Muchas veces las circunstancias son contrarias a la palabra de Dios. Hopi bia sirkunstansianan ta kontrario na e palabra di Dios. ¿Cuántos han encontrado eso? Kuantu di boso a topa ku e kos ei? Muchas veces parecen imposibles. Hopi bia e kosnan ta parse imposibel. Y a veces no vamos a recibir ningún apoyo de otra gente. I hopi bia nos no ta bai haña apoyo di otro hende. Mira la reacción de la gente en la casa de Jairo. Wak e reakshon awor di e hendenan den kas di Jairo. Cuando Jesús y Jairo llegan a la casa, Ora Hesus i Jairo a yega kas. Dice que todos la lloraban y se lamentaban. Tur tabata yora e morto di e yu i nan tabata lamentá esaki. Pero él dijo, Pero el a bisa, no llores, Boso no yora. porque no ha muerto, sino duerme. E no a muri, e ta djis drumi. Y mira la reacción de la gente. I wak e reakshon di e hendenan awor. Se burlaban de él. Nan a kuminsá burla di dje. ¿Y por qué se burlaban de él? I pakiko nan ta burla di dje? Dice, sabiendo Na, na, que ella había muerto. so nan tabata sa ku el a muri. El mundo siempre piensa que sabe más que Dios. E mundu semper ta kere ku nan sa mas ku Dios. ¿No es así? No ta asina, ta? Siempre tiene un camino mejor, Semper nan tin un mihó kaminda. una manera mejor. Un manera mihó. Ah, ah, tú no vas a creer esa palabra Ai, de bo no ta bai kere Dios. e kos ei di Esa es Dios. muy anticuada. E kos ei ta un kos bieu. No, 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 no. Ah, las cosas han cambiado hoy. E kosnan djawendia na e konektura Nosotros kambia. sabemos. Nos sí sa. Tenemos la ciencia. Nos tin siensia na nos banda. No, pero nosotros tenemos la palabra Pero nos tin palabra del di Dios. creador del mundo. Di e kreador di mundu. El rey de reyes y E señor rei de di reinan i señores. Señor i señornan. El mundo siempre piensa que sabe más que Dios. E mundu semper ta pensa ku nan sa mas ku Dios. Pero Cristo tuvo la última palabra. Pero Hesus ta esun ku tin e último palabra. Y la muchacha se levantó. I e mucha a lanta. Y Dios tiene la última palabra en tu situación I Dios también. tambe tin e último palabra den bo sirkunstansia, den bo situashon. No importa lo que otros dicen. No ta importá kiko otro tin di bisa. Mi esposa tuvo cáncer Mi esposa tabatin kanser. y fue al oncólogo. I el a bai na on, on, onkólogo. Y la asistente del oncólogo I e asistente di onkólogo, dijo, pues usted se va a curar ahora, ah, el a bisa, tende, bo ta bai kura, pero el cáncer va a volver. pero e kanser ta bai bin bèk. Ese es incurable. E, e kanser aki ta, Tú tienes que inkurabel. vivir con ese cáncer. Bo tin bai siña biba kuné. Y mi esposa dijo que no, no, yo no voy a escuchar a ti. I, i mi, mi kasá a bisa, no, ami n' ta bai Porque skucha Dios es mi sanador. Paso Dios ta mi sanadó. Porque yo he puesto mi fe en Dios. El a pone su konfiansa den Dios. Y Él me ha tocado. El a touch mi. Y tú dices que el cáncer va a regresar. I abo ta bisa ku e kanser ta bin bèk. Pero Dios dice que no. I Dios ku ta bisa, ta bisa ku no. Y este año cumplimos 10 años Y aquí- sin cáncer. Nos ta kumpliendo 10 aña No ha sin regresado. kanser. E no a bin bèk. Se burlaban de él Nan tabata burla di dje. y se van a burlar de nosotros. I nan lo bai burla di nos tambe. Pero ellos no saben nada, Pero nan no sa nada. porque nuestro Dios reina. Amén. Paso nos Dios ta reina. Amèn. No sé cuál es la situación que usted está enfrentando hoy. Mi no sa e situashon ku bo ta enfrentando awe. No sé cuál es su condición o su necesidad, Mi no sa bo kondishon ni mi no sa bo nesesidat. pero Dios sí sabe. Pero Dios sí sa. Quizás usted está pensando, pues lo que yo tengo no importa a Dios, Por ta bo ta bisa loke mi tin no ta importante pa Dios. o que yo no importa a Dios, yo no soy nadie importante. Òf pa Dios, ami no ta importante. Tú eres importante para Dios. Pero mi ke bisa bo ku bo ta importante pa Dios. Tal vez has pensado que no eres digno de recibir la bendición, Por ta bo ta pensa ku bo no ta digno di risibí bendishon. pero como la mujer, Pero manera e muhé, extiende tu mano, Strek bo man. toca el borde de su manto. Touch e zòm di su Él está paña. aquí E ta akinan. esperando su acción de fe. Sperando bo akshon di fe. No hay nada imposible para Dios. No tin nada imposibel pa Dios. Tal vez has pensado que tu situación es imposible Por ta bo a pensa ku bo situashon ta imposibel. o que ha durado mucho tiempo. Òf el a dura muchu tempu. Yo he tenido esta enfermedad tantos años y no he recibido ninguna sanidad. Ah, Mi tin e enfermedat aki tantu aña, mi no a risibí un sanashon di parti di Dios. La mujer esperaba 12 años. E muhé a warda 12 aña. En otra ocasión, Cristo sanó a una mujer que había sufrido 18 años. Den otro situashon, Hesus a sana un muhé ku a sufri un situashon pa 18 aña. Y otros que habían sido enfermos o ciegos desde su nacimiento. Otronan ku tabata malu i asta siegu for di nan nasementu. No hay kaba. nada imposible para No Dios. tin nada imposibel pa Dios. No cree esa mentira del diablo que ha pasado demasiado tiempo. Stòp di kere mentira di enemigu ei bisando bo ku hopi tempu a pasa i nada no ta bai pasa. Dios tiene su tiempo. Dios tin su tempu. Entonces el mensaje de esta noche, Anto e mensahe di awe nochi ta. tu fe va a ser probada en diferentes maneras. Bo fe ta bai wòrdu getest den vários forma. Yo mencioné tres, Ami a menshoná tres, pero hay mucho más. pero di mes tin hopi mas formanan ku Dios ta bai test bo fe. Pero recuerda, Pero kòrda esaki. las demoras son citas divinas. Ku e retrasonan ta sitanan divino. Las imposibilidades E imposibilidatnan son oportunidades divinas. ta oportunidatnan divino. Confía en la palabra de Dios. Konfia den e palabra di Dios. Cristo está aquí. Hesus ta akinan. ¿Cuántos creen que Cristo está aquí? Kuantu ta kere ku Hesus ta akinan? Él dijo, Y El a Él bisa. nos dio su palabra, su promesa. El a duna nos su palabra, su promesa. Donde hay dos o tres reunidos en mi nombre, yo estaré en El a medio bisa de kaminda ellos. dos òf mas ta reuní den mi nòmber einan lo mi ta presente entre nan. Cristo está aquí. E ta akinan. No temas, No teme. cree solamente. Djis kere. No seas como mucha gente en esa multitud No hasi manera tur hendenan ku tabata den multitut aki. que esperaban a Jesús, Nan tabata spera di Hesus, pero no esperaban recibir su milagro. pero nan no tabata spera na nivel di risibí un milager. Sea como Jairo y como esa mujer. Sea, nos mester ta manera Jairo i e muhé menshoná aki. Ven a Jesús Bin con na Hesus esperanza ku speransa de recibir di risibí su milagro. bo milager. Oremos. Laga nos hasi orashon. Gracias, Señor, Danki Hesus por tu palabra, pa bo palabra. por tu Espíritu Santo que está presente. Pa bo Spiritu Santu ku ta akinan presente. Tú conoces, Señor, la necesidad de cada persona. Bo konosé nesesidat di kada persona akinan. Tú viste, Señor, cuando levantaron la mano Bo a wak ora nan a lanta nan mannan. para decir que necesitaban un milagro Kaminda nan a bisa ku nan mester di un milager. o una sanidad Òf un sanashon. o algo de ti. Òf algu di bo. Tú estás aquí, Señor. Bo ta akinan, Señor. Extiende tu mano. Strek bo mannan, Señor. Toca tu pueblo, Touch bo Señor. pueblo, Señor. Manifiesta tu poder, Señor. Manifestá bo poder, Señor. Seas glorificado. Glorifiká bo mes. Ministra a tu pueblo, oh Dios. Ministrá na bo pueblo, Señor. En el nombre de Cristo. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Y amén. Amèn i amèn. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Que Dios le bendiga. Gloria na Dios. No sé si. Yo vi muchas manos levantadas. Mi a wak hopi man na laira. Y si quieren ponerse de pie, I si bo ke para riba bo pianan un ratu. quizás usted sentado ahí en su silla recibió la respuesta de lo que estaba I buscando. por ta kaminda, bo ta sintá einan b'a risibí un kontesta di loke bo tabata spera. Pero quizás usted está diciendo, mire, yo necesito el toque de Dios. Por ta awor bo ta bisa bo sa, pero eigenlijk mi mester toke di Señor. Yo necesito oración. Mi mester orashon. Y yo voy a invitar a mi esposa y Diana y la pastora y el pastor I mi ta bai Jonathan. Y, invitá y mi no sé si usted esposa. tiene algunos líderes Sí. aquí también. Mi ta bai invitá Porque yo e creo que va a lidernan di haber kas, muchos di mes, mi esposa, pastornan, para Jonathan i estar Diana. disponibles aquí. I nan lo bai para para orar akinan i ta por disponibel ustedes. pa ora, pa abo ku mester orashon, un mester un Si toke. usted necesita Si bo oración mester, esta noche, bo mes, bo tin, bo Pues yo- mester orashon awe nochi, bo por bini altar. queremos abrir los altares Nos ta habri altar y queremos orar por i ti. nos ke hasi orashon pa bo. Porque esta no es una palabra que vamos a escuchar y salir y olvidar. Bo sa ku no ta un palabra ku nos ta bin skucha Queremos i bai ser bèk. hacedores de la palabra y no solamente oidores. I nos no ke ta tendedó di e palabra, pero nos ke ta hasidónan di e palabra tambe. Hablamos de milagros Nos a papia di milager. y creemos que tenemos un Dios de I nos milagros. ta kere ku nos tin un Dios di milager. Y Él está aquí I E ta akinan. y no hay límite con Él. I no tin límitenan kuné. Y queremos que Dios se manifiesta. I nos ta kere ku Dios lo manifestá su mes. Ven con fe Ku fe y esperanza, i speransa. confiando en el Señor. Ban konfia den Señor. Amén. Aleluya. Amèn. Amèn. Tanten ku e pastornan ta ora, por tabata akinan i nunka bo a risibí Kristu komo bo Señor i Salbador, òf bo ke redediká bo mes, hasi e orashon aki huntu ku nos si abo ta e persona ei, anto pa sinki bo por haña bo salbashon. Amèn. Si abo ta e persona ei, ripití huntu ku mi, Tata Dios, mi ta repentí di ta un pekador i mi ta risibí Kristu komo mi Señor i mi Salbador. Salba mi alma, Señor. Hasi mi un kriatura nobo. I manera bo a entregá bo bida pa mi na e krus, asina mi ta entregá mi bida na abo. Danki, Hesus, pa e promé milager, e milager di bida eterna, e milager di salbashon. Danki, Señor. Amèn i amèn. Base e orashon aki, bo pikanan ta pordoná, bo nòmber ta skibí den buki bida, i awor akinan bo tin bida eterna, bo ta bo ta un yu di Dios. Den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Glory to God. Excellent, excellent word of God. Bon palabra, pero tambe bunita presensia di Dios. Pero también Amén. una presencia muy hermosa de Dios. Mi por eksperensiá ku Dios tabata manera anhelá pa ministrá na su pueblo. Pude experienciar que, experimentar que Dios quería ministrar a su pueblo. I esei a wòrdu lográ awe nochi. Amèn. Y eso fue logrado en esta noche. Amén. Spera un milager di Dios. Esperen un milagro de No Dios. sper'é di hende, sper'é di Dios. No lo esperen de la Amén. persona, el humano, pero esperen lo de Dios. Sa bo nesesidat. Él sabe tu necesidad. No tin retraso den nada. No hay retraso en nada. Klavenan ku nos a skucha awe ta prinsipionan di reino poderoso. Las claves que hemos escuchado hoy son principios del reino y son poderosas. Amén. Amén. E oloshi di Dios ta diferente. El reloj de No Dios tin es retraso. diferente. No hay retraso. Sitanan divino so tin. Solamente hay Amén. citas divinas. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Tur imposibilidat ta posibilidatnan divino. Todo imposibilidad son posibilidades divinas. I wak bon ken bo ta skucha. Y mira bien a quién tú Semper oyes. skucha di Dios. E tin e lastu Siempre palabra. escucha de Dios porque Él tiene la última palabra. Amén. Amén. Gloria na Dios. Gloria Aleluya. a Dios. Aleluya. Thank you so much, Pastor David. Muchas gracias, Pastor David, I nos pastora. ta bai sera. Vamos a cerrar. Señor Dios, danki. Señor Dios, gracias. Danki pa un djadumingu glorioso. Gracias por un domingo Danki pa glorioso. tur kos. Gracias por todo. I e trabou ku bo a kuminsá awe. Y la obra que empezaste hoy, Sigui kuné, Señor. siga con ellos, Nos ta Señor. deklará over di bo pueblo. Declaramos sobre tu Un pueblo siman viktorioso. una semana victoriosa. Portanan habrí. Puertas abiertas. Promoshon. Promociones. Señor, baimentu ariba i dilanti. Señor, yendo hacia arriba y hacia Nos ta adelante. reprendé tur kos ku ta hiba nan atras i abou. Reprendemos todo lo que nos lleva Ta o deklará atrás ku o bo pueblo abajo. ta kabes i no rabo. Declaramos que tu pueblo es la cabeza y no la cola. Ku nan ta tera deseabel. Son tierra Ku nan lo tin deseable. fabor ku bo i ku hende. Que tendrán favor contigo y Den con e las nòmber di personas. Kristu Hesus. En el nombre de Cristo Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Amèn i amèn. Amén y amén. Dios bendishoná boso rikamente. Que Dios los bendiga ricamente. Djamars pa esnan ku ke El partisipá martes, den evangelisashon, para aquellos 7:30 que anochi. quieren participar en la evangelización Djarason, Dr. a Eli las 7 Zambrano. de la noche. El miércoles el doctor Eli Zambrano. Amèn. I demas e resto di siman evangelisá. Y el resto de la semana a evangelizar. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Amén.